Orgavanai linyi ele, kitii ake taata Kejuodo tene. Iyiololo ajo kintaituo ng'ole endaa naitayio county tenkaraki ena nyamali sapuk olameyu, nikinasakitio oshiake ntae aajo etii ilanyorrak kumok oogira aponu aibung'are iyiook, nikiata naa taata orkiama le group e United Nation naayetuo ayaki iyiook ena ng'ole daa oonkishu nikinasutua ake. Eitaituo ninche irkuniani nkalifuni tomon aare lendaa oonkishu kake etabautua taata nkalifuni ong'uan nidipaki atoor meshomo enaa iloshon arashu sub counties ang torkeju oodo tenewueji. Naa ore ina retoto enye naa keret irmareita nkalifuni are o iip ong'uan naa ketum ormarei endaa oonkishu nitokini sii aisho nkeek ile ooropiyiani tenkaraki endaa oltung'anak. Naa eretoto sapuk nikiomon irkulie ake anyorra meetu aitayu amu kiyiolo ajo ore irmareita nkalifuni are naa kuti kake enkitodolunoto sidai sapuk tele turrur oishoo iyiook taata ina retoto nikiata ina ashe tenkaraki ninche. Nikigira ake lemaasai lang aas pooki toki naidimayu tenkaraki ena nyamali natii atua nkishu ele ameyu otii. Kinasita ilomon wele turrur aajo peyie kintobiru enapa program nikijo ore toolarin ooponu nemeitoki iltung'anak lang aidurrudur. Neiteng'eni iltung'anak peitobirr endaa oonkishu enye amu kiyiolo aajo ore tenkaraki enkibelekenyata enkijape etaa eetae ilarin kumok lemesha naa enelotu enchan nelotu tengolon oleng tenkata dorrop neinyal intokitin kumok. Neeku sidai taata tenikirreten eramatare ang tenkoitoi naishiaa nemeing'orita enchan. Amu teneeku enchan king'orita enaa taata nikidalta enyamali nalotu tenkaraki ina shan nemetii. Neeku naa neina naa ina kitayunoto, kayiolo ajo ipanga ilopisaani ena siai esidai naa kegirai sii aatalu irmareita oonare netum amu kitejo naa ng'ole ake ore kuna retot pookin naa lelo oonyamal oleng, lelo lemeeta enkidimata ninche kinturukie. Neeta ilaasak le county ina ina utaroto naa kayiolo ajo ore ake sininche ilaasak le national government oibung'are kulo le county naa kees pookin esiai sidai ing'oru lelo mareita oonyamal. Neeku naa kiata enashe tenkaraki ena retoto enye, ashe oleng.